Vegan side effect: better body smell. Check out this enormous fin. It belongs to a 10-ton whale that got stuck in the mud in shallow water. It wouldn't have lasted until the tide came back in, so these kind folks stayed with it. Watch these elephants block people's way to ask them for help. They somehow realized that a vehicle was the only thing that could get their 8-month-old baby out of the pit. Go! The way he immediately ran to his mother just breaks my heart. Part 2 of 6. With profound humble gratitude and love to all venerated enlightened masters, we bow to the Almighty in soulful gratefulness for gifting us with their holy blessed presence. May all beings be awakened by their divine grace. Etc. We can live a very empty life, we can live a very fulfilling life, we can live a sacrifice life, or we can just waste it, do whatever we want. But if you have to do something and you know you have to do it, don't say tomorrow, because tomorrow you don't know. How do you know if tomorrow you don't have more exciting thing to do, or maybe tomorrow something will prevent you to do this, or maybe tomorrow you're no more. And then if you have not finished your desired, work, you have to take another birth again just to finish it. Please keep watching to find out more. Meat not just burns your world, it burns your inner organs. Save your life. Be vegan, man. We now invite you to watch the next part of this enlightening lecture entitled Live a Fulfilling Life, Part 3 of 6, on Between Master and Disciples, given in English and Thai on August 11, 1996 in Bangkok, Thailand. I told you many times, hell is made by our own conscience.
ท่านอาจารย์เคยบอกแล้วหลายหนนะฮะว่านรกเนี่ยสร้างขึ้นด้วยสติปัญญาด้วยสติจิตสำนึกของเรา And even if we don't have hell, we just live a very ordinary life and we also enjoy a very simple happiness. And that's also fine. God does not demand that we live a very noble life or sacrifice for other people's happiness and safety. ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีชีวิตที่ทุกข์ทรมานเหมือนอยู่ในนรกนะฮะเราอาจจะมีชีวิตที่ธรรมดาสามัญเหมือนบุคคลทั่วไปแล้วก็ไม่ใช่ชีวิตที่สูงส่งมีคุณค่าอะไรมากนะการใช้ชีวิตเลือกใช้ชีวิตแบบนั้นก็เป็นสิ่งที่เป็นไปได้พระเจ้าเนี่ยไม่บังคับเรานะ But it is when we die or when we leave this world, we review our life and we see the empty page or blank tape, blank videotape. Nothing appears there, nothing interesting about our life, and we probably feel very sorry, inadequate, and then we have to ask for another life again to come down and do something that we think is more meaningful, more colorful for our film footage. แต่ถ้าสมมติเราดำเนินชีวิตในแบบนั้นเนี่ยหลังจากที่เราตายไปหรือว่าจากโลกนี้ไปแล้วเนี่ยนะฮะเราย้อนกลับมาดูชีวิตของเรามาทบทวนดูเนี่ยจะรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นวิดีโอที่ว่างเปล่าเป็นสิ่งที่ไม่มีคุณค่าเป็นเหมือนกับสิ่งที่ไม่มีอะไรเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะรู้สึกเสียใจและเราจะขอพระเจ้าให้เราเนี่ยกลับมามีโอกาสอีกครั้งหนึ่งเพื่อเราจะได้มีโอกาสที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นมีคุณค่ามากขึ้นมีสีสันมากขึ้นSimilarly, you heard sometimes people die and then they come back to life again. Can do that. ในทำนองเดียวกันเนี่ยบางครั้งเราก็ได้ยินว่าบางคนเนี่ยเขาตายไปแล้วเขาก็กลับมาสู่ชีวิตใหม่กลับมามีชีวิตใหม่นะเราสามารถทำแบบนั้นก็ได้ Yes, if somebody is needed in this world, she or he can prolong their life for a while.According to their own will. Or if they die temporarily, they go up and meet with their higher self, the real boss, and then say, could I stay for longer because my child is still small and my mother is still ill and nobody takes care, or etc., etc. If the soul really sincerely wants to help these beloved friends, they can ask permission to stay longer.ในบางครั้งเนี่ยเวลาที่เรากำลังจะตายจากโลกนี้ไปเนี่ยถ้าสมมติว่ามีใครบางคนที่ต้องการเราอย่างมากนะฮะเราอาจที่จะยืดเวลาตายของเราเนี่ยออกไปได้เช่นบางคนเนี่ยตายชั่วคราวแล้วก็ขึ้นไปหาเจ้านายเบื้องบนนะเสร็จแล้วก็ไปขออนุญาตเขาบอกว่าลูกของฉันหรือว่าสามีของฉันหรือคนรักของฉันเนี่ยต้องการให้ความช่วยเหลือจากฉันมากขอเวลาเพื่อที่จะกลับมาใหม่ได้ไหมเป็นการขออนุญาตเบื้องบนนะฮะในที่สุดบางครั้งเนี่ยเขาสามารถที่จะกลับมาได้ถ้าเขามีความจริงใจ So long is okay. Good translation or not? Yeah? Okay, you really listen? Okay, now. So, actually, we can do anything we want with our life. We can live a very empty life. We can live a very fulfilling life. We can live a sacrifice life. Or we can just waste it, do whatever we want. เพราะฉะนั้นเราเนี่ยสามารถเลือกที่จะดำเนินชีวิตของเราในแบบไหนก็ได้เป็นชีวิตที่ว่างเปล่าเป็นชีวิตที่เต็มเปี่ยมนะฮะหรือว่าเป็นชีวิตที่มีความเสียสละแล้วแต่เราจะเลือกอย่างไร But if you have to do something and you have to do it, don't say tomorrow because tomorrow you don't know. แต่ถ้าสมมติว่าเรามีความรู้สึกว่าเราจะต้องทำนะฮะเรามีความเห็นว่าเราควรจะต้องทำมันอย่างมากเราควรจะต้องทำวันนี้อย่าไปบอกว่าจะทำพรุ่งนี้เพราะเราอาจจะไม่มีวันพรุ่งนี้ How do you know if tomorrow you don't have more exciting thing to do, or maybe tomorrow something will prevent you to do this, or maybe tomorrow you know more. เราจะรู้ได้ยังไงว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราอาจจะมีเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากกว่าที่จะทำนะหรือว่าอาจจะมีบางอย่างเนี่ยมาบล็อกทำให้เราไม่สามารถทำสิ่งที่เราตั้งใจทำไว้ได้หรือว่าเราอาจจะไม่อยู่แล้วในวันพรุ่งนี้ก็ยังได้ And then if you have not finished your desired, work, you have to take another birth again just to finish it. Lousy, just to finish one job, you have to go through the circle 9 months and then suffer at birth and then so, terrible. และเพียงแค่เรามันยังทำภารกิจไม่สำเร็จเพียงอย่างเดียวนะถ้าเราต้องจากโลกนี้ไปในที่สุดเราต้องกลับมาเกิดใหม่ลองคิดดูซิว่ามันเป็นเรื่องที่แย่ขนาดไหนที่เราจะต้องมาทุกทรมานอยู่ในท้องแม่9 เดือนแล้วเกิดขึ้นมาก็อูแวใหม่นะ I wait for that เป็นชีวิตที่แย่มาก Okay. I'm afraid he's too serious. He will not translate directly.
อาจารย์ท่านก็รอฟังคำนี้อยู่นะเพราะว่ากลัวว่าผมเนี่ยจะเคร่งเครียดในการแปลเกินไปจนลืมคำพวกนี้ Or maybe the children cry different in Thai. I don't know. เด็กบางครั้งเนี่ยอาจจะร้องต่างไปจากนี้ก็ได้ในเมืองไทยนะอาจารย์ก็ไม่ทราบเหมือนกัน They cry Thai. Instead of where maybe wah wah. ก็อาจจะร้องแบบไทยๆก็ได้แต่นี่จะร้องแว่ๆอาจจะร้องหวอ Oh, where do we go now? Forgot. Yeah, so when you meditate, you should meditate. เพราะฉะนั้นเวลาที่เรานั่งสมาธิเนี่ยเราก็ควรจะนั่งสมาธิจริง And whatever you should do, you do it. Because if you left a little bit undone, you have to take another birth. It's terrible. Just to come back for all this trouble, do a little job, and one day later die. You know. Or if that job is heavy, you have to wait until you're 20 or 30 just to do that job and then die. ๆลองคิดดูสิว่าถ้าสมมติเราเพียงขาดภารกิจเพียงอย่างเดียวเราต้องกลับมาเกิดใหม่เพื่อจะทำภารกิจนั้นให้เสร็จสิ้นไปแล้วก็อาจจะทำเพียงแค่วัน2 วันแล้วก็ต้องตายไปแต่ถ้าสมมติว่าภารกิจนั้นเกิดจะต้องทำในขณะที่อายุมากเพราะเด็กอาจจะทำไม่ได้เราต้องรอจนกระทั่งอายุ20ถึงจะทำแล้วถึงจะตายไป Hey, that's why you cannot have a rest after the body is already retired, you know. After the body dies, we should be able to have a rest for a while. เพราะฉะนั้น That's the law. ถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยนะฮะเวลาที่ร่างกายของเราไม่สามารถทำงานได้แล้วตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้พักผ่อนอยู่ดีจริงๆแล้วเวลาที่เราตายไปเนี่ยร่างกายใช้งานไม่ได้แล้วเราควรจะต้องได้รับการพักผ่อน And when we are reborn, even if we are reborn, we will be reborn anew. และเมื่อเราเกิดมาใหม่เนี่ยนะฮะเราก็จะเกิด Wait. Something is wrong there. No battery or what? Okay now? Wait a moment, please. และเมื่อเราจะได้เกิดมาใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะเราก็จะเกิดมาเป็นบุคคลใหม่อย่าเป็นสิ่งที่ใหม่ That's why sometimes you see some children. They are born 1 day or 2 days, or maybe 1 week, 2 months, and then they die. And then people feel very, very sorry that the child's life is so short. They say this child has no merit, things like that, you know, because according to Asian people or most people in the world, to live a short life is a bad omen. Right? เพราะฉะนั้นในบางครั้งเนี่ยเราจะพบว่ามีเด็กบางคนเกิดมาเนี่ยมีอายุเพียงไม่กี่วันนะหรืออาจจะเป็นอาทิตย์หรืออาจจะเป็นไม่กี่เดือนเนี่ยเขาเสร็จแล้วเขาก็ตายไปเราก็จะรู้สึกว่าเด็กคนนี้เนี่ยไม่มีผลบุญไม่มีอานิสงส์นะเพราะว่าตามความเชื่อถือของคนทางเอเชียเนี่ยเราคิดว่าคนที่มีอายุสั้นเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีผลบุญ So everywhere we go, people wish you long live the queen, you know. God save the queen, things like that. May you have a long life. 万岁, may 10,000 years, 10,000 years. You know, they used to greet the king this way. 万岁 means 10,000 years. My God. You're welcome. เพราะนั้นเราก็มักจะ To ได้ such a long life. เรามักจะได้ยินคำอวยพรนะฮะว่าขอให้พระราชินีมีอายุยืนนะฮะหรือว่าขอให้ท่านมีพระชนมายุยืนนานขอให้มีอายุถึง10,000 ปีบางครั้งเราอวยพรในหลวงแบบนี้นะอาจารย์บอกว่า10,000 ปีเนี่ยเธอลองคิดดูสิถ้าสมมติว่าเธอจำเป็นจะต้องเป็นมีอายุขนาดนั้นนะขอให้เธอทำไปเถอะมันยาวเกินไป But actually, whoever dies young, you know, he has already completed his mission for that special birth cycle, and he has to go. สำหรับคนที่มาเกิดขึ้นมาแล้วมีอายุสั้นเนี่ยนะเพราะว่าเขามาทำภารกิจสิ่งที่เขาค้างอยู่แล้วก็จำเป็นต้องทำหลังจากนั้นที่เขาสำเร็จแล้วเขาจะต้องไป So no need to feel sorry for him or her in this case. เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องไปเสียใจแทนเขาในกรณีนี้ And the people who live long also no need to feel happy for them. แล้วสำหรับคนที่มีอายุยืนนานเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องไปดีใจกับเขา It depends ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะ whether that person is happy inside or not. ขึ้นอยู่กับว่าเขาเนี่ยมีความสุขภายในหรือไม่ His physical body is in a fit condition or not. แล้วขึ้นอยู่ว่าร่างกายของเขาเนี่ยมีความแข็งแกร่งมีความกระชุ่มกระชวยหรือเปล่า Otherwise, it's just a prolonged suffering and prolonged boredom. ถ้าสมมุติว่าร่างกายเขาไม่ดีนะฮะมันก็เหมือนกับว่าการทุกข์ทรมานเนี่ยมันยืดยาวออกไปไม่มีเป็นการทุกข์ทรมานที่ยาวนาน Actually, sometimes I feel like I would live forever, you know, and that can be done. บางครั้งเนี่ยท่านอาจารย์ก็รู้สึกว่าท่านเนี่ยสามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้ตลอดไปและจริงๆเนี่ยสามารถทำให้เป็นเช่นนั้นได้
But sometimes I just want to cut it short แต่บางครั้งท่านอาจารย์ก็อยากจะตัดให้มันสั้นๆ because it's nothing so interesting เพราะว่าไม่มีอะไรที่น่าสนใจมากนัก in this life so much for me to keep on ไม่มีอะไรน่าสนใจในชีวิตนี้มากนักที่จะดำเนินต่อไป But sometimes when I'm happy, and when things go smoothly and I feel powerful, confident, I say, I'm going to live forever. แต่ในบางครั้งเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยดำเนินไปอย่างราบรื่นแล้วถ้าจะมีความสุขรู้สึกว่ามีพลังนะท่านรู้สึกว่าโอ้ท่านอยากจะมีชีวิตอยู่ตลอดไปนะ Oh, at least very long time. หรืออย่างน้อยก็มีชีวิตอยู่ยาวนาน Few hundred or thousand years. สักประมาณ 200-300 ปีหรือสัก1,000 ปี I don't know what for. ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีไปทำไม But like this, you have a lot of time, no rush, แต่ถ้ามียาชีวิตยืนนานแบบนี้นะเราจะรู้สึกว่ามีเวลานานมากไม่จำเป็นต้องรีบเร่ง I feel I need that kind of long life in order to accompany you snails. อาจารย์รู้สึกว่าท่านจำเป็นจะต้องมีชีวิตยืนยาวแบบนั้นนะเพื่อที่จะอยู่เป็นเพื่อนพวกเราซึ่งเปรียบเสมือนล่าช้าเหมือนกับหอยทากพวกเราเนี่ย So that somebody who say he miss me so much, instead of calling me this Friday, he can call me next year. คือสำหรับคนที่คิดถึงอาจารย์มากนะที่จะสัญญาว่าจะโทรศัพท์หาอาจารย์วันศุกร์นะก็อาจจะเปลี่ยนใหม่เป็นโทรหาปีหน้าแล้วกัน After I already run around the world, I come back. หลังจากที่อาจารย์เดินทางวิ่งไปรอบโลกแล้วกลับมาที่นี่ใหม่ Yes. Sometimes I feel the people in this world very, very funny. บางครั้งเนี่ยอาจารย์มีความรู้สึกว่าคนในโลกนี้เนี่ยตลกนะฮะคือแปลก Yeah. On one hand, they say they miss you, they need you so much, but I don't have time for that. And next week I will need you. บางครั้งเนี่ยเขาบอกว่าโอ้ฉันต้องการเธอมากฉันคิดถึงเธอมากแต่ตอนนี้ไม่มีเวลาแล้วพรุ่งนี้ค่อยคิดถึงอาทิตย์หน้าค่อยคิดถึงใหม่แล้วกัน Yeah, I'm very busy now. I have family, I have business, I have this, I have that, and others. เพราะว่าตอนนี้เนี่ยฉันไม่มีเวลาฉันมีงานวุ่นนะฮะมีครอบครัวมีธุรกิจต้องไปทำนู่นทำนี่ It is true too. It's true. อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงด้วยนะฮะ And then he also has to make everybody happy, แล้วเขาเนี่ยต้องพยายามทำให้ทุกๆคนเนี่ยได้รับความพอใจ So he doesn't have time for me. เพราะนั้นก็เลยไม่มีเวลาสำหรับอาจารย์ I say, oh yes, of course. You have to make them happy. It's already over 10 years now. Every day. ก็จะบอกก็ใช่สิเธอเนี่ยจำเป็นจะต้องทำให้คนเหล่านั้นเนี่ยเขามีความสุขแล้วก็ทำมาตั้ง10 กว่าปีแล้ว Already for 10 years you have tried to make your family happy. Every day. บางคนเนี่ยพยายามทำให้ครอบครัวของเขามีความสุขเนี่ยเป็นเวลานานทุกๆวันเลยนะแต่เวลานานมากกว่า10 ปีแล้ว And for some of you, 20 years, 30 years, 40 years, already every day trying to make the family members happy in different ways. บางคนเนี่ยก็พยายามทำมา20 ปี30 ปีหรือ40 ปีคือพยายามให้ครอบครัวของเขาเนี่ยมีความสุขอยู่ทุกๆวัน Yeah. And so it will continue forever. เพราะนั้นมันอาจจะต่อเนื่องไปได้เรื่อยๆจะตลอดไป And nothing happens. แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น Yes. You can also do that all the time. เราสามารถทำแบบนี้ได้ตลอดเวลา But sometimes there are more important things. แต่บางครั้งเนี่ยอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญกว่านี้ The question in life is a priority. คำถามเกี่ยวกับชีวิตนี่นะเป็นสิ่งที่มาเหนือมาก่อนสิ่งอื่น And the quality. และรวมทั้งคุณภาพด้วย It's not always quantity. เราควรจะต้องคำนึงถึงคุณภาพไม่ใช่คำนึงถึงปริมาณ So that's why it's similar to people when they say they miss God, they love God, they want to search for God. But oh, wait a minute, my child has not grown up, my father has not died, or my mother has not remarried, things like that. Busy. เพราะนั้นบางคนเนี่ยนะเขาบอกว่าเขารักพระเจ้ามากเขาคิดถึงพระเจ้ามากเขาอยากจะแสวงหาพระเจ้ามากโอ้แต่เดี๋ยวรอก่อนนี่ลูกของฉันเนี่ยยังไม่ไปเป็นผู้ใหญ่เลยหรือว่าพ่อของฉันยังป่วยอยู่หรือว่าแม่ของฉันเนี่ยยังไม่ได้แต่งงานใหม่เลยเพราะนั้นบางครั้งจะมีปัญหามาให้คอยเป็นข้อแก้ตัวอยู่ตลอดเวลา Oh, my dog has not yet has not yet reached his old age or whatever, any reason. หรือว่าหมาของฉันเนี่ยยังอายุไม่แก่พอเลยนะเพราะนั้นมีข้อแก้ตัวได้ทุกรูปแบบ Yeah, you don't believe it. It's true. เธออาจจะไม่เชื่อนะเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องจริง Yeah, some people cannot attend retreat 7 days or 3-4 days because their dog, their cat don't allow them. คนบางคนเนี่ยไม่สามารถที่จะไปฌาน3หรือฌาน7ได้เพราะว่าหมาหรือแมวของเขาเนี่ยไม่อนุญาต
Yeah, true. อันนี้เป็นความจริง Nobody takes care of the dog, the cat, then they will not go. เพราะว่าไม่มีใครดูแลหมาแมวเขาเลยไม่สามารถไปได้ And even sometimes dogs and cats they are so attached to their owner that if the owner is not there, they don't eat from anyone else, and that's really a real biting. แล้วบางครั้งเนี่ยหมาแมวเนี่ยนะมีความผูกพันกับเจ้าของมากถ้าสมมติเจ้าของไม่อยู่เนี่ยมันจะไม่ยอมกินอาหารอะไรเลยอันนี้แหละเป็นข้อผูกมัดที่แท้จริงที่จริงจังมาก Supreme Master Ching Hai, vegan, is a world-renowned spiritual teacher, humanitarian, and artist. To learn more about her compassionate life and teachings, please visit suprememastertv.com/master. Also, be sure to follow us on our socials: YouTube, Facebook, Getter, Instagram, LinkedIn, Nico, Pinterest, Reddit, Substack, Telegram, TikTok, Truth Social, Tumblr, VK, and X, previously known as Twitter, in multiple languages by searching Supreme Master TV. If thou sow this seed, ye do eat from the true God. For no blood was spilled, nay, no pain, no outcry did ye hear with thy ears, or see with thine eyes. The Essene Humane Gospel of Christ, or Essenes. Tomorrow on Between Master and Disciples. And then when I stepped out of the car to the airport, somebody ran into me and said, His Royal Highness, the first Prime Minister is here. You want to see him? I said, why? But he said, he's here already. I said, I don't have time. He said, he's right there at the airplane. Because he's sending somebody off. So in that case, I cannot not see him, yeah? So I said, okay, but I don't have time. I just say hello. Okay, so he was very nice and he shook my hand and said hello, all that. And then I came up to the airplane. But before I step up, he said, my wife is on your airplane. The most powerful daily prayer for any time and before meditation, which is the order from God, and Supreme Master Ching Hai shares with us by His blessed grace. We humbly worship, praise, thank, obey, and love God Almighty, the Most High, the greatest, for world vegan, world peace, and our soul liberation. We thank, love, praise the only Son of God, who is the ultimate Master for our salvation. We follow the teaching of all the saints and sages. We thank, love, and praise them, who are the representatives of God for our spiritual elevation. Pure-minded viewers, we thank you for your company for today's episode entitled Live a Fulfilling Life, Part 3 of 6 on Between Master and Disciples. Coming up next is excerpts from the 6th Ennead by Plotinus, Vegetarian, on the Cosmos Part 1 of 2 on Words of Wisdom right after noteworthy news. Please stay tuned to Supreme Master Television for more constructive programming. Be vegan,
make peace, do good deeds, hell not reach. Our programs offer many languages. Please visit suprememastertv.com/schedule and suprememastertv.com/BMD. Nuestros programas ofrecen varios idiomas. Visiten suprememastertv.com/schedule y suprememastertv.com/BMD. Also, be sure to follow us on our socials: YouTube, Facebook, Getter, Instagram, LinkedIn, Nico, Pinterest, Reddit, Substack, Telegram, TikTok, Truth Social, Tumblr, VK, and X, previously known as Twitter, in multiple languages by searching Supreme Master TV.